Халығын чи шобырт сасыне де перін үлтіме білмелі. Шаплара калаши вырынды хыды дымыгын же тұржаганзем. Бізден ішне халаланы уяв, чвар пашалық филармонийын же үртіре. Онда муниципалитет тұдымын же яуаплыға дұйза вайғуны да халги вғытыра ішлегензем бұштарын жеш. Вырынды хыды дымлығы шченізен тұрожулығы візен кадарды візен фаере ергеленіе баннерсін же баларайшы. Онда кашыне муниципалитетін шедене візенбек іскен палашма булад. Шене жубашкар хулын куравын же вара, чавашен салдагазен батне чыры шыру шаржалама майду забана. Хастар арзан екатнене, візенбе мұхтаныне республика ердеші де шырза білгерчі. Вырынды хыды дымлығы шченізем игебінде шырым шылданба, шене ергене тебе хорза дыражайшы. Халі візем халықпа тачырақ шығыну тудайшы. Шагыл жыну порны шайне лайықлатма май барайд. Муниципалы округ сене окшаден гибедевештересіне шолзерен вайлатма, чилайық управление практики сене әже кіртме, хавғаландарма дырышныне Чываш Республикин бұйшлығы Олег Николаев балыртра. Пурнеде ұрлық сыйлық, тада да малалада шаймбеке хастар вири черебе ұрлық туымезен бешесі бұма сене деп. Муниципалитеты дымынче тұрыжағанзен тюби, ял хуласын зыбаджа, чечеклензе бұнынче де горынайд. Анжах үшлезе жидеремен саман сәмді ұвыр. Самахран хышпар ялзенче кашкүлім культуры шүрчі сәм хубы. Шақ житмеліге падерзен шамрық сәмді дейін яла ұтларақ шүреме бұшлештері регион дердеше. Әшре балырны зіне савын үшлі ұявра, патшалық тада ведомств награды зімбечісларыш, илемлі юрыковы бе савындаржыш. Земли Чуваши, реки Чуваши, сердце России. Песни Чуваши, люди Чуваши, так красивы. Республика Галарым Вале, Юлия Дюкова, Татьяна Молокова, Юрий Марков.